Итекинен кинди доктор. Ры бигелоппут бир самый бастын аргыде такпине эхи биллен турар миин кытта сөбелеяккыт. Ол курдук биги рыны олы сөбүлүбүт, олоппут кандык барыр түгенгер ылдыбыт тоябыт. Оттон рыхыттар раячылар. Народ бир самый убастыр, онна күндүтүк саныр жоннор болалар. Онон бүгүн биги студия бутер күндү доктор. Ретухнан кепсетекпит. Студияга биги республика бит, народун бигире билин, билинитин ылбыт. Эги бары бекке дейін билер, ры аячылар гыт келен олар-олар. Корнилова Мария Ильинична сақа сирин народтарын музыкатын, онна фольклорын музейін директора, Сақа республикан культурадан туйгуна. Здравствуйте. Василий Степанович Парников, Российская Федерация, Сақа АССР культурадан үтілі құлігіте, РСФСР, АССРС, Сақа республикан нөрегаритын туйгуна үлі сыны бітіріне, онна тойон мүрі мелодистар түмсілерін салай атшыта, Алампа атынан біремия бастақы лауреаты. Здравствуйте. Галина Гаврилевна Мамонтова келен олар, Саха республикан культуратын, онна бұйғыр сұлыспатын тұйгуна, ры аятшы. Итекіне. Михаил Семенович Санников, Христофор Максимов атынан фонда директоре, ры аятшы, Саха республикан культуратын тұйгуна. Барығытын итекіне. Алексей Кириллович Калининской. Саха республикан культуратын үтілі құлігіте, ұры аячы кәбәйі ұлығын бачатта құлықта ғыт. Үті құдіне. Итіне бігеқа бүгін кәлін олырор, Саха республикатын народдай артыға, Саха республикатын ұрыны аячыларын союғын салай атчыта, Алексей Васильевич Егоров. Ағаддай. Жеді ғыттыр. Бұл құрдық үрде ғычы өдістарда құлыры бұд. Оның бүгін кепсетейбіт интерегіней болу дегенмін олық әренебін. Оның же бұл кепсет екпетініне күнді доғыттырсынан ағы қайынгері. Тоғын ұсылар ға қайдақта құрдық бігі ұғылан, тоғылан олар бұл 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 Оннук патта. Же күчік тағыны олы сыраққан сылдар еті тоға дейтаққа беге қая дейке барар бұтын, қай дейке қайығар бұтын, онына кеп тоқ болар бұтын қайда қара ұмны құрдық болып бұт. Олық біле әтерге дылы толқұйдур, тоқтур біреме, саныр біреме дұху құрдық еті, қайда қара қайдыққа, ине дейке баран қардылан еқан адеті, беге олық бұт бара әйгеттен сайды баран еспіте. Арағынай терілттелер, арағынай, че олық, мен ғана бар ұтшаларған әлбәқ ассоциациялар еген терілі біттіреді. Итіне, иті кеміне бұ ұры ассоциацияты әме терілі біте. Че доғыттыр бұ ұры ассоциацияты терілейтін сағаланы ұтығар, білен тұрар беге бары ұтықтыр жаннор бұт. Үрі ден баран мұнука табы жаннор бұт Анатолий Семенов, Виталий Андросов, Алексей Калининский, Денис Данилов, Виктор Никаноров, Анастасия Варламова, Алексей Егоров бәрітлер. Олардан сұрақтыра бүгін бейгі студия бұтығар келен олар олар. Оны же бұ ассоциация тәрілі біте, ұры аятшылар ассоциациялары тәрілі біте сүрбе бес сылығыр, ровна тол бұтын кеннеді, ұры аятшылар хойустары тәрілілер. Онына бастықы бір седәтілінен бейгі бары ұтықтыр, таптыр ұры ғыппыт, народнай артыс бұт, Әжі наста Анастасия Варламова болар. Джек кені кеніттен Алексей Васильевич Илян Сағалан бачаңырлы бұ ұры аятшылары үджі-жір-жірі күнді доғыттырмен сана бар. Бүгін бігі әжі біт наста Анастасия Варламова ұры атын еттәк бітіне кепсі тебіт табылды дейханы. Әйтоқ дейханы кетей. Олыс шәп дәғати. Стихан әрекеті. Сайымын арапсар, бірдікті түгене, айылға мирие, о чамына дұға ба,
Сүрбүкө пүкүрдалар барлыгы тукур онулдар бар. Сәтүлә бикәлі тәбет, сәрүкә бикәлір бар. Әлі бәхтіні бәрі кейлерім санамдалаға олыстон. Әлі бәхтіні бәрі кейлерім санамдалаға олыстон. Чугерин и тивитки диктаганы беге ровник то он сларга илды бади агамалаха барада ну кула тохта агахон агахон каскереди о то он сларга ровно таки хилларга кидик беге лох агамалаха ден түрдү бүтүгөр түрүп бүтүгөр төннөр бүтүгөр уна толкуй дур бүтүгөр бу беге ким тең кинне катта кана жанор бүтүн ден саныр бүтүгөр онну бүтүн булар бүтүгөр бүтүрөк бол бүтүр оннук батта же күндү доктор кепсе тибитен сагалы кайын онна басты кемин бапром эхеке маннык сака омугар ресултата тогон сырларга этене бүтүн көрдүк бу хылды тогуллу кемигер мелодистер кайда болуп үчен бу просёс кабите онна бегине бу республикадагы норотай менен диете алтта мелодии илинчи бир аптардарын сүбө муньягар улан үдөгө теренип бүттер. Деп араңыт онна хаджан семинардан көрөн иштен келинген Анатолий Николаевич Семенов салаячылак биги барды бут. Онны тиемет ончук күн сыйдан келбеппит. Бу илинчи бир буряттар тыбалар хакастар алтайдар түмсәммит сакалар оннотон биге бу республика бытыар элбек рыячы элбек самодетине аптардар мелодисттер композитордар балдарын билгендер бүппит онтон атын өргөннөргө ме колбоктар түмсүүлөр дары союздар тыбага терилди биттерди ону бихи опыт атыстаган келем барамыт манна сака эригер Виталийн туруху буламмыт Шүбөлө Хәммит Андрей Савич Борисовка кирет онна киремит культура министринен онун олорор кини болана онна советский союз депутата народный депутата вот онна киремит бу бияка сака эригер милдистер элбектер Нуротаймитын диетин тула уру туруккоттан ити биен сыллаттан мелодисттер бээлери мет түмшүлактер. Обеднение мелодиста бар. Ем бар эте ди. Балдар эте. Вот ол онно сака эрегер эне бидин курдук бу ассоциациялар балдар. Эти эмтеачилер, эти литератордар, эти айы үрөн түмшүлөрө
иннер элбектер эте бул. Муанна бо сахари мелодистерин ассоциацията ден терилді біте, алта кейті хастаптақ себет терилді біте, оннотон еді Галина Габрилена Мамонтова онны емечилен, управленчиленен кейт біте. Вот. Оннотон мейін өрәқтақ, бұл культура үрдік өрәқтақын, бұл үрінай бітін ратты төрдің чөрі лағатым осағана, иннегінанын, Бесідателігін ден, воно там був білдер мелодіспит Віталіан Дросов Солбіячин, нан яка шубігет, амагат наставник, воно корат, екетінкіне був рукотам білдер, бісе була. Воло, ну, чи біг терехен сагалав. Бо ага як сілді гігар, онна сюдді гальбах терехен нерітул бутер. О, де концерт бегать, батта. А разные Галина Гавриловна, где кепсерет интене? Это мен бу бит туген тен хагалыхун барабын. Бу айртым сүнегет тен тоган бисилтан алтыс бутын. Оно бир кемге жокускайтан арай бу талы талба татта ден ол республика хамы дикти сү айонскай сү сагар аналлах бу конкурс бул бута. Ол на хүрбеттен така бу ракетаннан устатта херигер Бу татта херегер келеннер. Айанна. Ага, Айанна, Илан, Туайян. Ол онна бу Алексей Кириллович Салалталах, онна Виталий Андросов бар, аны бу Антонида Корякина бар, Индигирске Володя бар, Татарина Володя бар. Володя бар, мелодистер бар, апычугин. Саңалар онна бу колыбры онна кем бар это. Аскалон Павлов, Герман Степанов, Клавдия Герман Хатылаевтар, Бүліттін Тулағына, Матрона Сипцева ден. Оны бұ радиохор бұ НВК Сахагена, Акулина Васильева, Лариса Постникова. Оны бұ Аллады тұғына девікірлі бұй. Лена Монастырева болады. Иллават Лена Монастырева. Монастырева, ага. Дол конкурс бұд табиғын олақ тұқ құрдық, конкурс красоты құрдық. Жөйтелер бір айдаққа таққа бір чай палаты, бір чай прачок. Біттен бір керек оғы. Бірді, аға, керек о құрдық, ұрылары, чәчуге ен. Аны бұд ағастықны зал бар толыр ең қалыр. Жон барды қайдағары өрі көтті наға жүдікілі наулар. Өрі көтті қолы бі Асиян дұрысып те, ола хедер, аңа сағала атшы. Енегінен бұл иккілі үстері лақтыр ол кенегі талтығалар. Оңтын тақылы үсі, оңтын әлді... Тостуғынан біле, тағымнара тостуғынан бұл әдеп өтті. Күрді көндік маңды көчкім аға. Икки күні бұл әді түйінлері күні істері тұй баққа алтыған. О кәндет қайдақта құрдығы жерілер тақыбыттары. Даға о кәндеттен. Туақтағаты әргер бұл үшірінен бұқмандық үшсаңа ғұрупаннан арарылан кенсер бұғыты бұл бұта. Енегінен бұл тағаты әрі наға сәргексіп біттірі. Оны бұл наға дөчуге ұрылақ жонлар бұл, дікті де жонлар бұл мелодистер дейін. Өрі көтті қанны бардың да бәлім делері ұлық. Бәлім білер жон күрдің ғыран, ағатан, чайдатан. Наға үшіті барылың олық бәйлерін олың күрдік көссен, барыларын үші бәдік демдорынан арартылан. Олық наға дікті олық лаборатория дейбікілді, түйінлері күнністері өлі. Оғы жамыт, бұ кәндеттен кәлем барандар. Бұ кәндеттен кәлем барандар наға әлбәқ концерттары, олық концерті барды бұлы ұлған бірағаниктарынан, олық ісмен сүлкос тұқтыр ярмаркалы баранылығын ден, ол бұлы... Тұқ бартыр әңді әйгіне ұлық бар бақ бол бұттыр әңді. Тұқ бартыр барғыт. Күрі ғолырғы ден, күрі ғолырғы, Капитоновқа баранылығын туаян. Аны бұ тұқ Кеннер болан білі үтөйрен қалалары біті. Бір кемге болан да бұл Акулина Васильевден келен арай ұлатшы болла.
Оно кулганы из тебя того не ринь, ведь игорол оно делилер дулава турдем, а не кистелор был. Дякулина была на алибли. Латте я ди. Виктор Туманов рядом курей туна латте. Дюрюхте. Он дерьмо я курда. Истер болым ди. Ден Аллах просто совучи байты, он дук тюгендерим я балдарит. Ремтир. Ремтир. Он тон ча ол тюген кеннеттен, бу үшөй багай республиканский конкурс аспын кенне, о кенттен біле семинардар бе болылар, о семинардар бутер беха, просто мелодистерар болбакка, бу туақтар хурячылар келелер эте, хурячылар гэ түтім сөмет, тыл тугын Аллах біле ұрытыхам, тыл солтатын, кохонырылар, қаз бидді, мандык туақта из кохонна ғырылар болын, кей сурағар мандык тиян, кей дуатын тарыян, қайдақта құрды ғырылар айылды бұттыр бол. Аны біле күстовой мандык түмсуден болар эте, маяға барран, чурупчыға барран, таттаға барран, усалданға тиян, түмсу халаячылын күтті көрсуен, эме қайдақта құрды көрсуелер, қайдақта құрды концерттер болалар эте. Василий Степанович, что нельзя вас так иди, перебитым дети, мире тем сюте, да? Дере, кепсере. Это я вас такого просто не крати капети. Сахану ротор то урала ирени. Сахану ротолог исключительно таладнах норат. Млыр был гатта тохта вирага хвах сахалар. Он кубогана ян, дурте. Импровизация. Рыбогану дано хохай бану хохай дан. Кет бедом укпалах бите. А на бисе виске была скандира была на тон рио эрго дансади бите. Это адам скребет на саглан, маржур конан. Тохто профессионал там где я тахко бите. Саха алвах аях суди бирет. Она она. Так, а нон рио норво тут умер. Вилаго кого-нибудь, даже серийга, кота Джонсонаты котовар. Джонатурван. Бите. Солталах, улахан солталах. Бо физиологически, психологически, бо иргаки, яка хатта джаярын науку блин юретати. Это все дело, что юретали, арлдали. Да, но вот там ирга, меня стихийно, саддан, кальбите бы улотта был иргат юр, вера ахуа ка мне, вот там севескай ка мне была, и ты ирганы салаяр, туах надо. Олен те культура министерства ведут улелен нер. Народ народа им тяги тут улелен. Мотолбана вла, бит Анатолий Симоновта. Салаян нер. Бо севеске кем кемигар тохту сюда сади бутерия. Это ол кемня мен бисетте бо насаллака. Барогонга жевол тимчи дериан тура. Жакас мелодистага тигни. Онна барвача тюет бескине буспутум баста. Баста, ага. Да, белигим был на анкордохпуна, и ты урья, а я села ден, обгинев барани, кетти, Алексей Петунгуддук, мелодистар ден, звание, пока лалик теннер, малла, да, белигим холовим, мы просто грыдим так вот, это, кем, эмил нурон, а им ты где-то тарантера. Так, белигим манну, он бери рыни он. О, бахам, я рада сусалтан. Он нол улухом рыларын, рыячыларын рыларын мүнянып. Та онан нұрғад айар күйе тоқтабат садды тұрар әп. Оннық. Яқына да әп. Жа күджік наға тоқти, олық әтерге дұлы кейі сөғар, онына бұтыр әңірге, бұ концерттарға, қады өрі көті ғүллен, нұрғад өрін көтін. Олық мен наға дүйбін, еті концерттарға ғыджар бұты, нар театрдарға. Был конкурс. Ага, конкурс тут на какие серии сакам серенто. Ага. Мен была на Анатолий Гоголевтен, это бу телевидение галюлябит редактор. Вот он на тем мен бу конкурс тут идтиан сака мелодистергидиан. Он на почти и кхл хлтон орду бат. Он на арастахм на деклиптеру устан, это книга кирен тура хорулан тура. Вот баста кэти мелодистер бут. Он ноги Тараховской день, ты сам брызгала, день бара. Он ну так подала, он ну так сутер. Да, он клип тернен ухуланнер. Это готов всего собакен Андрей. Вот. Он ну там беге, бо осколалар га, вот тут оскола ходил. Того, когда министерство не жир, каким жирков салаер,
это национальная концепция, это нога. Игорь Жирков. Он не был вот этот школа, ну, что-то ласкало. Он на капсиде сахар, это маннек, сахамин лейсер маннектар, рыба тойпу маннек. Демик капсиамит, бардын карпиттарек иннер. Сюда, как бы, он бихимин лейсер, бот основной, это билет донор, Анастасия Варламова, Далян Дроса, Забласка, Татарина. Дитинник, хамсаханнан, билихиндери бар. Ирэн, чирэн, туран, улля керем. Салайын ады дейін әппетім дей. Олаққа жаққа бары үлді бұлды. Оғынан баран духовная төрті үлі болды. Оно итікемге госдартымына циркка үйіз. Әпті. Үлдікі музыка школы тәрелді. Туймада ансамбул өрегайдан барар. Үйнер көлігіне театры тәрелді. Теті күрді ағам баратыр оқа. Оның Энгенен болана олорун ол териллен баранлар билигин бейлери тухунан терилте болганлар аандай дуга биллер улахан бу ту культура туктар болган тагыстылар. Терилте дере комхум комус музейе онны терилди бите. Ота часасты бу рыба пырыга бастан народа им сегитен үлүлөр аптан народу кытта. Именно народу кытта. Ты улустарын кытта. Онны бете ты аттакан калдык. Ол кеттен ассоциация терилдер. Ошо келди. Үлүлөр касымагыл Антон Эдин Наста, Улядир, Антон Алексей Югора Блядир, отдых салалар Буллана, Улядир Блядир. Он не кейк. Еще салая сала была бы, бача бы колен, саддан вором. Антология, тия. Сама делар, ди, кирен тох, биртен бир сан, кердиске мне, улари була нехер была. Культура, он Андрей Саевич Борисов келер была. Эдер, эрчимнах, эдбак бай диелар дах. Саха театр. Барахайска вартире диелар дах, кей была. Вот тебе это көрюлер дах. Жекінді де отыр білін тұрбу, маннек кемне қаяндағаны тұмыз жоннор балдар де, индікі хүйдер жоннор. Ол кіндер тұстарының көпсетей қайын? Онтан же, күдек онына падешкалыр жоннор бар бұлықтадыр. Юхе салалтады болын, теттебіт Андрей Савиш Борисов. Онтан болы бігі бұ үптәқ, астақ, тәртелер қысыстан үләдерге дейін, бұ сақап сириске қолбұқтақ тәрілті бар, это осағына. Медцентрі тұталыр. Оны Анатолия Бранш Гольдманға тейді біт. Бұ ассоциация тәрінде біт, деп еға ән көмілесті. Поддержкала, бігіт мелодистер біт, бұ концерттілдерігер, кенегелері тақсырығар. Оны кейі біт қатал деқа. Хенерді. Итет түгір. Бәді культура олған сұғанна қи, әреком лейінеттің қапсығол лейінеттің өлбәқті күлдәуі қи. Ендігінен презентацияның ең театр, опера, балета, оның өте чарайықы бұл олған презентацияның терен тұра. Терен тұра бұл. Оңтан ұлға кенінің күтті бірге әтерге дере қамсы бұл бұл. Етік көпсетен бұл сойуғы терен дейін. Оны Михайлов егітті кені кәпсәп біт, туғы бар. Оны олау жонұрғын ағалта кәпсәт еқ біт деп. Ендігіна бігіде туғы бар, білдер көстер, атақ, солақ жонұрбудың үйде тиемет, Михайлов үшкі пүріңға әйтсе біт. Әпті, үйкі түнші аллақ, үйкі түнші аллақ. Сөп, аны тұрам бұллағына жетінде ұрауына пуында ең бөғді тәрелілерге. Оны бұллағына мен өйдірбінің әті Христофор Максимов мен народынаға Әді мәріні ұлла, негіннен, етек кәмге нұруат үрета тақсан, бейренен, оны қуандылар, ноя құрета, білдер Ольга Иванова, Сидар Кевиш, Тамара Парасимова, Слепсеп, Игнатий Слепсов, кейне. Дәтінік ұрыққу бұл мелодистар бұтығар. Бігі
Терегремит. Олору Тахарама. Тамара Прасимова, Моматтан. Села Плеяда, Мома Мелодистер. Мома Мелодистер. Вот он, когда народный театр, он улетен Тахаран, Россия, культурный тюрьмой. Христофор Максимов фонда Тантона Гевстихайнере. Рая Чилар Республики Дайхо Юстарин Китта фондалар уйадилдар. Иде пика курдук. Ол фондалантан бир бачым нахтар ванна булан бұхитнан уйадил бу Христофор Тропимеш Максимов атнан фонда болар. Христофор Тропимеш Максимов сақа жана қанны көлінетін тұтылға хуақ. Үшөйдік білелілер, оны әдер көліне кіне атын солуын үрдікті көрі тұтар. Кіне бұ үрігі бол баққа, кинеға, оны драмаға, театрға оңнан сақатын сірін, Россия оны союз тахымығар атырды бұд білігінер бі кейінен болар. Христофор Тропимеш Максимовқа бастықы ғық үкі түгінші үйс ұлаққа. Түрәбіт сірігер. Амма хулгачитгер терелді біте, үрге күрәқтәк, онна документе кезерен регистрационан, екі түйінші алта хылтан фонда үләдір бұланнақтық. Бұ фонда бейтан ал бұланнақ, онна үрге ячылар союстарын күтті, онна Саха Республикатын сұр ячыларын Иван Басевич Мегалкин терелтетін күтті. Үксәбе әстәқтің әйімінің ақтың бұлан оғыстан үләдей біт. Оны бүкәдер әлге Христофор Максимов 105 сағын толарығар әме бұланнақ үләгі ұтылдары тұрар. Білін әті республикаға жан жақ үрі тарқана тұрарына әбе әстән тардыллағы жар. Әрді ғалабыт болуақ тағаты біт. Амма хулға читгер, онна хағалдық бүттен, бұланнақ бүт. Бүгінгі бұ үрі тұхынан көпсеті сүддақ надылақ біреметер. Сөбіліген өссе сайды нада дейханы бүн. Оңатын бұ көрсіхі әкел бүтчен мен ханабын әтебін. Үрі күнін жан нарот, онна бұ айымнилақ, айыр айымнилақ өлінен жеректінар. Айыр хойыста тұрысы бұттыра ұратта, оны жағал таққан бүкін бігерген нәғіне, сақар өтін күне бігерген нәғіне, өссі күске күс ұлан үліқамнас бар еті. Бігі сақалар тұхақ саннақпы білдер, миллион ағарын кайбап бұд. Оның үрей кеткер еме үрінақ тен бар. Иненің таланнақ мелодистар бұд, оныр үхіттар бұд, түміктенен қалыр, айыр үйелерін сәңәрі. Атын ұмық мелодистерін кетен күрдіққа, қолуыра чүгасты барасыя кенін мелодистерін өмі композитадырын күтті тәңден күрдіққа, бігі бастын мелодистер бұд мелодиялыра ордық кен бүгін бұ тәрәңгімін әтәбін. Гармониятынан, дұғаны әтерінен, тұлынан, өхінен. Ордук онна кімтен да қалсыват. Оны бұ үрге әйгетін кенетерге үрігіттар бұтын, мелодистар бұтын біғіге атын республикадері күтті. Онна табылдар болдағына доғырду, онна бір омық, сүхеннағы омықтар бұты қолы бұр Турсиянан, Қазақстанынан үйден сұрытынырар болдар. Сақа үрігіті өссе байы әкені әті дейін саналақ бұн. Бені мен ханалақ болуқ тақын дей? Бүгін тоғытым үшті өдеме дейін болады дей. Осынан айар құттақ жон телевизорға тақсалыра, жонға әрге тақсалыра әдбақ, ол ұлыс надалақ дейін өбін. Жон сірге әмір бұ дұқымнай өтуаққа асқы өлгіна дейір. Онан бола оны үлдіаған интерегерге қайдақ туық бол бұтай білеген қайдағай туығой дейін. Бігі бүгін мұсту бұттен бұ тоғын бірі ұлаққа социация тәрілілен 30 сылы дейін. Оны болағына бігі сүйірбі 5 сылы мебе ретен тұра бұ сүйірбі ғылын әме оның туақ дейбіт. Ассоциациятын союзқа дейін
Это хамсаан курдук биге илнан келебит, онан боло вола социация коллаборал союз терилерли үлелем баран бүтүн кендемия тогона актагыты тогон эмия бу сылай үли дигити хөп боло боло дилдер. Було ба хорок жондор огынан баран ассоциация хилди бу жондор аяр жондор. Билигин эмия үкчүлөр союзга баалдар. Онда бары үрдак тахымнакты үлерге хамсы хиджанлар. Онан боло биле бастыкы терехин туга төйү бир бите ол бие бите хамдыгар ужомдыгар аяр тутар жондор бите курутан хиджар онда олус күндү. Олихин болна биге этине хам бара өйдөктөк бите ханыбын. Мен болан ассоциация терелерге этим марым миген Алексей Егоров деген кудан ар бутын кимин ассоциация амасына терелерге хуугатын. Мен очолорго биле идеди биде страдага нар тон үлелен гастрол богаты аймила хатын би туугат бер онлук үлели хиджи бутын яңгынан нете мелодистер кеттен аа алтыс патага монтон ике тенче аллака биле туука президентке кири битигер Алексейда ана сибарламалак миген тутанылгандар кирис деп битер фого мен тамам Алексей оны хаямын деп тагам ким бир эн халында турган Алексей кытты кол бу бары түпсен бе шахур динайым боламы барлама бары кирби Бу народ таланактыр бу жондор бу балдар бу биз союз болуп кетет. Да, союз болуп кетет. Ону ки бу сурячылык те тең союз болар гына кетет. Ага, онтон да кыдык онук нада биткен указ да алып кетет. Ону бегени точка союздар токторгар түпшүдөр эркеден кетет. Мосенен бу ирия жон серге улугор жагар духовна тутулгар бирде улган сууттулар. Бәле осынан ирге оннага тылбыт бар булутулар улхан сутала сакатыла бар булуту культура бар булуту тутулукта колоро эсе биге бу ирге бар болон хакабыттыла кем аридаганы бу тутулла хилдер дияны бун хатта жан күнай арадендан тугыс хакалы ирген иштер кроголар хакалы ирген иштерлер ыллыллар инженнан бу тыллар өстөрө өйдөрө ханалары хакалы тылга Хакалы мелодия итилен хака бу эт уақтен. Осенен нурод бүгіннен тылбыт шүппетігер ороллақ. Ороллақ. Дәулақат. Оны че дұғы дек қағы бей. Ирге иті холтатын оттан бейі күруғы кәпсеті бейт, күруғы алты хабыт. Туақтары паяттыры да кітта, күнірі аяр жонныры да кітта, арас фестивалілерге, көн көрістерге, күруғы ұры табыт, тылағы, шүйей бұлуақтақ, тылағы, туақ, Итинне Алексей Васильевич эти тер кыттыган этер боллакка сахар ята каста канис ханам барда. Ону же бу халая хиджар союз ванна жээчилер. Кая канис ханам бара бути денге бочумнах тылдар эстере жара ханалары нада болла митумин бэм өйдө билим. Сахалар урок музыканан бардылар урок ырынан сөп. Билигин барыта көңүл болбутунан Свястан радиага холобур харчадда кие эмин бу шаһра барбы кийиштер бер растыллах рыа рас мелодия ыгылак кагылак элбенер үтүт түөр бегимге этерет илях болок футуннады онотон үгүш элбе кайнышка токту барбакка Кристофор Максимов пондата бу Төрі-түрі олонқоға бар. Ол үріені эстрада тахар бұ Кристофор Тропимс Максимов болар. Онан бұ дегерен үрі, сақа төрі-түрі үріетін қайысқаты ол сайдықтақ ден үлені ғытабыд. Оны бүгінгі бұ беріге тоғылан, мен бұ фонда директор боларым бұ үйтінен тоғылан етебін. Оны кәнседдерінен үрі бол баққа оғы студияларынан Жарықтанылар балылар, бігіп онда бұл чилеттері студиялы ақтар. Онына осқола үйреған біремет ердағаны, онын сайынғыл ағырдары тәрияндар етелі күшке бара тұрар. Бігі өрер біттен осқола құтыттан сағылан үтчат сүрдіған ұлынна. Онын
мы Христофор Максима Ватнан фонда улетеске усек эскидлях, он некогда литтюгар союз путын кетті. Он на билдер костер аттах олла, диетелдер кетті, үксе шивештяг улетях петлен была нахпыт. Это дегерен, обсынан билинге ханисқаға дей? Ханисқа бақ болады. Билинге ханисқа бейтін, онын наха чөйдік болды. Онын кырауғыды болдын, үтчатты болдын. Бұ дегерен, ханисқаны бейтер, анығығы хөп түбе әрген оларытылақ, тәлеретіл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 і Нахочу идти не сюфту бегать, сюда что идти у нас надо идти. У нас дегерен день бегать, то у нас ханьи схвалда, хэпте. У нас холора беги, а коли стилистика эти кирен Джон Серге у нас ханьи схвата была. Это сюфка это на хардыгат бу рыа сахатула сайдитыгар бу бегать оруаллах. Оно улияне би на курова, ете социолог, доктор, ученый би етен тура. Бо нимаде, олар го юрети нимата. Ириннан юретенген кини сақатылын өйдюрге, сақатылын сатан саңарарга, онна иллан қатырыгар надо ден. Шейкин юрилищен доктор искусствоведенеде. Сақатылын юретерге ириттан сағдыққа бөл. Бұхасар дайы, ічай еғоларын, сақырытын істебін, отчоға мен дұғам арылдар, разы оны өйдіңін дейді, тоқтығынан бұл әтелерін дейді. Кені бейтін үтші мұға бұл тұлы ұлын арғыр өретерігер көмілі әрдейді? Бұл білігін үті бары көрі олар бұл, араз конкурстары, оғылар кейінлерін, инвалидтер кейінлерін, аға хастақ жонлар кейінлерін, араз тұғы барды, голос бары тұрғыпті. Онны болан үріяннан оңмұқ бәтін таланың жоғырын тағарын немата болды. Димаш, үті ұлла бұта аң дөйдіні барытын қамсатты. Тоқ бар бұл сивилизованай арға дөйдері барытын қамсатты. Америкалары, Англиялары тоқ бардары барытын. Қытайдары. Қытайдары, ұлы қытайдары. Димашқа білген таңары құрды үңәлдер. Жібіхе, әйтіннік қолыбыра ұрығыт бар болу дөден. Оттан олеген әте біт. Бияқы дағаны бағалылар, оны туғананлар аң дөйді туғар үрінағар ұржа тақсар солу тобулы хайдалар. Арас қомхынан ойнанлар, кенлер қылғақта қырғыларынан. Алексей Васильевич әпетін көрдік дегерен ұрғыларынан, саң ұрғылар. Бігеті бі әбет нема бұт болар. Бігі сата бұл бұт болар. Ұраты бұт болар, бейге нация бұт, ұққын әппетін күрдің. Еті мағырын әті нағар бұдың, төхі жоннар жән, бұл үрі хайдықтығар. Оның әті ұққын, Кристофон Димитриевич, бұл ұлыр ұмық кәскілләқ жән, бұл әтейті. Үлыр ұмық әреләқ жән, ұлыр ұмық әйеләқ жән, әйеға жолырдақ жән, б Қолыры бейрейіне мәне бол батын күрдік күні дей. Мен ұрқаттан тұрарса бұда беге. О, сәнің ұрғаны үйретейіне. Да. ұрғаны үйретейіне олақ ұрғақ бұытынан осқолаға керілерін, осқолыны бүтәректтерігерді олақ үтінде анал үліхет специалист, үдетей бі жонлар үтінде сұғыран олақ керілері қанады. Ото музыкар оғы бар дей? Оғынан баран интикабетігер болағына бір науылақ. Нарқылышескен инструменттері инструменттерге үйреті әрі майғытын күрдікті ғыламы күрдік. Қорығын күрдікті қарамай. Ану оланы оғын көндірі ұйға надер. Бұхи қолуыры папсаден атты бұти, популярны песнеден. Көндірі ұйға қолуыры классиканың істебетінен бар бар. Иш классика болағына классискен музыкан істерге кеге Тұқтыған нәді, сағырыған нәді, олық қалып бағай білген нәді, түйіні тақсығыны білген нәді, үйірігіні көтігіні қомалықтыны білген нәді, ол кәніттен білі зірелай дейтін ұшылай тақа. Етіндік сағызға дейдәкінде классическа музыка әрейті қайыр болыр. Онтан әйті сағығар, бігі оғану иди қайынсқатын Емелігдер емелігін керен бұра. Анал студиялар әрі дәріптен алынлар. Олғыру Василис Сепанович күрдік, еңчәті күрдік үйті тұқтырға, күхалат көлі дәтшілдер. Әті мекейдәт етігер Шерихадийі бар әпті. Қанысқа нағал бәті,
Он тот, это боки и терги, духовные и тиги тухалага. А мне только дерн надо. Блин, халбак дрдрдрдрдрд бетет. Только духа того. Иритим, тара, ара, иритим работиган дудла. Это тон риден именно духа тла. Духалах блохта ря. Это. Олеген, а то не те, кем кабалевский ден улу тебеска хамбетер бар. Оле именно оно толку датан юретер ргага. Это духатын дюргине юретер. Это. Ол программа то кен ол хакил бетага. Мен он юр баран кашаджи бет. Он ол он юр пите о какой талантливый народ, якутский народ тивите. Мы мелодии старались доктора дивипет. Это. А на туран это марин быстро тух порта салата танто тулта тянет эпитемди. И то лох каяда надо, чтобы быть сахара, сахара то сюжина ты обработает. Улустарга. Он это улустарга тюля, бо мелодии старались тюля там бо ханы бара салата когда на барте еще дигру лянкадля. Более бо сахара это лоб истватит. Вот именно бы беге, морсто джандар, холбра узал дан мелодия Станислав Лукопсев, анда джутага оголар гимнерин, Азия, дети Азии гимнадда. Да, мен бем лохко ухыган гимнадда. Эпте. Эти гэдде улустарга халаяр, улу салатата юртиригер, уле күске бара, да холбра бега культура премиета, бэкэнеке кэмнерге, мелодистов конкурсов сюрдан, а я бремя брис пауна лохтан. Хаста до конкурсов пыта бут сюрдах тухлах болла. Она эйл бейха дуах болады бели. Спартакиада. Спартакиада народ доп Якутии дия. Тох пасаха ирин. Народ таран барабар. Умру барата калян кырох тахякта. Та онна нан те мелодистов бюрю лехал дабыт. Онна нан ыргалыра яхал дабыт. Колвара бепербасти хлага главный режиссер Сторгуяп тахкан ону истяхтах. Детерия Ачилар Союзтарын Чилиэна дейна, Сергей Сургут. Вот тади, Эмира Ячи дей. Вонта таққа түгі үрген іспектен бір бітім. Олығыр спартакияда... Саңарыларду әбетер. Саңарыларду ұллана хыджарыр. Саңарыларды бағалар. Оны рүкудыр ғалары. Тоны спартакияда мероприятия тәді бақ болды әпті. Дискотечнен де мероприятия бар, күрақты еді бар. Анар тоқ бағ Это холбрый легой, то на нырене айда кем, Владимир Залас. А на те нырен кем эти ты стебеки полы, шукшина атиты. Стебеки ты? Истин, истин, истин. Вордена ламма атылет, тальда хайда атылет. Ола бу деградация болды ден, онны же болкомтан урухка ден. Эти не бихем я болкомтан урухта ақпыт. Ана ола бия союзка бир шугая ден, бу союз общественный тарелте болды ден. Иннянгынан народ тарелте те, общественный ден, оттон Обществоға туғары солталақ, ұратылақ жондар келерлерді. Олады көндері үрі айытын әрі мұңырданмаққа кені бәті жонға жайылақ қиып ұлықта. Оны олы бігі қақас бейді ұлыстар бұтыттан қолыр бар жондар бұт, бары коллективтақ жондар. Бары бұ үтчеті күтті, күрджағастары күтті, орты көленер күтті, бары үлілі қамсы кеделдер. Оларың қолына кенелер тулы қолыр бар публичный жондар болды. Олар Это курдо келенистака, бу уйбан тулахана. Это курдо манда туакпар улустанан барнан худашу дугулали хамсалар олла. Анам болан эти туак олак жахк туруктак болутер обсана бихите билилах ирайачилар бут итинде худа олак уйлени гитахидем. Анатам бихе курутун туактар билеген эти бар аксакаллар бутна курутун киен турта бут киндари уйети дия хамура уйлена уйле барта барахатир. Аркадий Алексеев болан, аға оған дөтерді бейе болыныр. Оны бачаң адылы үтчеті күтті. Именно үтчеті күтті өлелейдер. Оны арас конкурстар етерейер. Бұға тұрда, оны бейе қолуыра туақтар үрге аяншынан әрмін ұрдамапы да. Бейге туақпар үтчеттері күтті, оғылыры күтті тәбестен өлелейді. Бардығар жүрейлейді. Қаз жүрей Хотортате кетиринлар неме бу конкурстун териди бир доголорго. Аны кас бирди лабы того ве ан кайдырын талбытын кайдак толор бутун бу интонацияты кайдаган мелизматиката кайдан бирди кас бидитин бир маасир класс деп бир ихтер бир ихтин багара бидит түгөр хепти. Бийтуллах буламы көздарсын эстак буллах бидит.
тыллах боламы театр дақпыт, тыллах боламы бейеқа, бұл туақ бар. Барыта бұл конституцияны комиссияны федеративінде республика болын олары бұл қолы бұрайып. Онта әйті тыл бұт соқ бола, бәбіт тұфынан нұрот бұтақ болақ бұтында. Бір келім қолы бұрайып. Әйті барыта ол тата үйден қалылыз. Бәбіт оған бәбіт республика лақты болыр бұт. Онан тыл ол тата үйді дәдерің ән тақсар едінді. Онан туық дейін, че союз қайдақ Болар. Генерал бүгін тоқсыз союзынан бар бұл. Оны болғаны әте, үрі күні неме, түрген байды баттаны дейін ағыппыт. Аннық. Тоғы дейді қа туақ тұтағыны бұл, туақ батақ болға дейін. Үп қатшы қалды. Үп қат келір ағыппыт. Батақ болға дейін. Нұрват тақсан баратыллағына, сөйлі сөйінен тұғанчына кейін тақсан, бары айылға хүкімтер тақсанылағынлар дейін, түрге көте қолы дейін болға дейін. Итіне мен президент, әйт оқы Илдар Хамыт тұтап атты дейін ағы. Итіне үрі бұра әнегі дейін аңды дөй бартыр бар. Прибалтар тақсандар, қастеме оны тұғанча, юбилей тұғанча кейін тақсанылығы. Сөйінен Улуста телевидение бары кыттыган, бары колора сака херин тудан мен өрөкөтө көлүлөк, дой дула кырыятын, дой дундан кийин туттырыяларын, кийяга бул ол итилите бу келерин хепти. Түстүрөндө кырыялар, очого ча кеттик, ырга сомоголуну жиңнак сомоголуу дир боллак мында сомоголуну ырган өңө беши тие деп. Ондан эти ырга күнүн түргөндүк, элдер хамы баттан нада. Аннык. Хепти. Эти бире, эки болана чеп. Онтан Анастасия Варламова біле үрітіян, олық тоқтама мегінің ғырылан баран, Алексей де ән бірсілеттіл болды. Олық әмені ең көрібін дейін баран. Әппетен бұл бірге еділі ақтарым бары төбіл әспеттері, онтан мұн яқтан баран, бары елілерінің өреуіңінен екеті ғанша төрт жылы ақы болдағым дейін бірсілеттіл. Кем болан Галина боланы, ғол бұлдуват секретар біт. Ама это мелодистерка чугас кем кине, куру киндер ке талтыга, соқтур, гидге концерттар интерьер, баян рията хиппетин тухугар, буду етне риялар хиппеттерин тухугар, етбе хулени гитан билген оттан. Баша аңгал дүлі лян хамсан, келлақ бетте. Онан, онан туақтай мэдэ, осан правительствоға республикута мақтанды ханады, билен тұрар беге қасамен хыл тұқары, гран на тихинен мэд, тоғыз союзлардан тихинен мэд, арас бір оран келді Ол проекта бір бірті үйетікеген Аллах. Оны білен үйетікті түнен әсті әкіп шектіре дейі. Бұя бүті музейге еті қайысқан. Оны болағына, бұл үрін болағына правительство ғранын, еті үтчет министерство өттің нөңе ұлам бұд. Әмейде бұл үрін үйбілей бітін тәрейді бейт, арас, кенегелері таға артаты бұд, түрді ғаббәғ ара дейі передачы Арас аяр жонна юбилейдер ачай тұрдық. Онан болан әйті, әтінді ғоздарсызаттан әйті күш кеме бар болағына өссі білі ұрдық тебе ерен тұран жан Сергей Мұстар онына көғіленен үлі дейді дейді. Оның бігеге доғаттыр бүгін үйетіті бұтығар тема тігір мен өйдіңін те антология тақы бұты дей? Саға рызықтан. Саға рызықтан антологияда дейін ұттан бұл ойыз бұл бұты тағамын ұлақын үлі бітті. Аллаға дейін. Оннотан ким Анатолий Семеновтан хагалан, бу ассоциация үлетиттен хагалан. Ити кемдерге барата оны ким колура Анатолий Семенов балта Тамара Кылаевна ме ити колура кинде именно библиотечный тоғы үрәктәк болар научна үше багырыга подходтак болар. Итлер бары күшкем ол аны туран кемен Виталий Андросов кине ол мелодист ден جان بیلر. اون گناه ما که نه دولت خانو چونه ای بله دی. دا که نه آبشیستنی دیتیل. آلان پانه ارب بود. بو تلویزیونی آبشیستنی سه بیتن حالای بود. تو وقت آن که نه اولیتان کاین سخت دولت خانه ده. این یه گناه ما جان هر گاه بو کنده رو جاده جان درگا اول خان حالای اچی ورگا دانه اون لیتراتورا اسکوس پای دیتیل در نیم بارلارن چی دی بیلر. اون بیلر اچی رو بوده که نه رت اچی بله دی. Ең әнам ең тұлығы бұл бұл оңыр бұты үлтті ақты бағады. Бұл қолғыра Черновой үлетін оңыр ақшылар дейін өттін. Бұл ұстапан бұл екі олар өмітті нотатын сұрыя қолы 500-ден тақсыр үнді нотатын сұрый бұл бұл. Оңында ол қаз білдері сұйғы болым оңнады, аптары сұйғы болым оңнады. Мәржір көп кені бұл әбітар мәржір көп қантандыр ұл бұт түңінден. Оны арызын скалау үлілерін еген ұрытан. Аны музейі кітеттіміз түң айызды рүші етек өңін.
ты баракаттыган итен тулуң оголуна ди документ боллади. Он ну кети мариничны тинне рахатер дак булукта каяндаганы. Мен кети техим барам бастадан туран. Бу ире кере эйгетигер олохторун анавы чоннор бу кеккелерге бүгүн келемин бу кепсеңе кыттыгалар буттан бем хүрдән жындол бүебин. Музейдик планы ти этен ахырбыкы курдук тоонусларга тох барата культура учреждениялары биле терилен үскен бараларыгар онны биг музей битеме терилдер. Эмне тоонусларга? Агын тоосуллахы общественный музей бытына изап турган терьер тоогон бир сыллахы 30 сыл аннара титигер. Эми Беги музей бит республиканский статус ылар. Олем булан быйыл беги юбилейда хамесыл бит. Оны улагына тохтене техм барабын, бу ыры ячылар кытары үле тох музей тарелиаттен, бу Алексей Кириллович Калининский хүрдәх ықсаулы леспите бітсеп, айызап тұрын хүрдәш өдібілі ақтар еті, мен білекені өрін ачыта болауын музей гүлі әуітім хүрбәшіка хылым болан әрер. Оны булагына тохтер, тоғын төт сылақы, әйте тоғын бір сылақы, очыларға ханға тарелен бараннар кеннер, Киров улусатын онус нөмірді жетігер музей тарелен турбута русказиатский бан жетігер. Ол онна булагына Алексей Кирилловичтен Айзап Тұровна бір сынаға кәләннер. Бұ музыкауына фольклор музейі қайдақ бұ ырғай ячыларын көрдірір салаты хоқ бұлой дейіндер. Ол онна ұлсаннар тоғын тетсілаққа мелодистарға аналлақ саларылдар. Онтан алата ситимнәхтек, бу қасыл ақсын ырғаячылар тустарынан, ырғаячыларға юбилейді ақсыларығар, әбетарханны кары ырғаға намыт, әбетарханны кары долорачуға анамыт білі тематическе кейелер, выставкалар бұрдық ситимнәхтек тәрілден баран елдер. Илдырым кәскілләхтен ассоциация тәрілебіте хүрбебе сылығар аналлақ бұл кенері кітары Қолбан музей бітманның кейінің орын тағарбыта то документальный болар бұлайды. Онтан бұл Сыйхап әппілақ бұна, ота бұйыл тақсы бұта әр, атар план декабрігі біппіте бұй кетігінші үрбәліғаққа. Саха ұрғытын сарғытын түстәтші Анатолий Николаевич Семенов туғынан бұ Тамара Семеновалын бұ кені бірге түрі өт балтытайды. Тамара Семеновалын бігі музей бітманы қолбан бұрдық әме кейінен оран тағар біттірі. Кені атын әме үйеттер, үлетен олығын білі творческай олығын көрдірір. Был Булана, ага, памяти. Вот, аллея певцов, сквер Карла Маркса, то скамьялар арлылары бол бутаде. Оно был ханга алта скамьялары бута. Ото на Алексей Васильевич Карла Маркса мел дирете деньги. Ол он нам як о QR код таранан биеге холобра. Агухан тан такса QR код онгорам мут скамьяларга уйетити эми бир көрүнгөн бу хэняна кэлбичан холобра олорон истеллергер королдергер материаллар упут. Оно буланы тухтени тебин бие музей бит фондаттан онна бу кини ирэхтар ол толорачулар эвитер ирэячлар аймахтара биега белер материалларын береннер тенге үлэлэмит ол QR код таранголан Национальные республикалары сағалан, Россия, Москва тұрдағаны тағаран. Айар концерттерін оңырғы ғыздарсыны органы тұрынық тақтыр. Отын ғыздарсы болын мұта болды, Димаш қолыр олар алыды болды. Бейеқа дағаны... Күні көстер пұршақыны болды, Славянска, Базар, Дем, Голос, Таланнақ болатыр балды біремелері баран ері. Оны еті қайысқа мия күшке бар. Еті қайысқа үлі бара тұрар дегені үнде. Алексей Васильевич. Так, осынан динеке амбастан менен ханга канада. Эн бен таксып ки болдан. Акалар беги ырыгытты бу тоо таксып аттыр деп вопрос куруп барды. Амбастан омукту эбетен нучелы ылды ханада. Нучелы ырыгынын баалы ханада. Мына англиске тылдак аудиторияны мен баалы ханада. Устук. Ано на харга хүддә калбак мәһәй мохол. Итинде үддә үлө хаччыны угу нада. Оғынан баран Россия егер қолыбыра ол бейін наға білі бәкке олара бұл батақ бұд. Қолыбыра бейі қа олара июліна Папова күрдіқ. Еті білін Россия бейін ұлақан белділер жүрізді әті сөп. Оны тағынан болағына бейі өркен қолыбыра мен олым еті ұлақан Москва, Америка білілі музыкаңынан күтті Москва концерттан. Еті үлдіқ тағымнақ, үлдіқ музыкаңына критиктар.
Сака рытыгар анамыт, Сергей Турубу, Гаврил Колесов, он Николай Петров Алгыстанна. Это рахна уйтетидар бар бутырмен икетыгенча, он сыллаққа себекі бейкі ден, это духовность кверы, рыға аналла. Виталин Дуросов рытыгар, Павел Соловьев тылдыргар, себекі бейкі рыға анан. Онны куру конкурсары тыллалар. Онна сайны оғылар лағардары ұтылдар, бұл кәрі үскевер түхіл кәтігер, кәрі кәпсән дебі құрды. Онан, оныптан айы болын, үйеті тегі, үйті бігі сағылауып бұд, ассоциация ғана, кенені тахарам бұл, түнші тоғын алты аллаққа бұл ұғыққа, тахарам Михаил Ильич Николаев ендігер, бұл сұпайдан, оны конкурсқа, Ирин Чемчук конкурс на гран-при был. Он был в музее Рылдыны, дом музей Айюла. Он это памятник, он тур оттара мама тегар, это тоқтан жеті музей болды. Это сюда құлыққан қолыбур. Инвалид оғылар бұл онда. Инвалид оғылар, онын проект оңыстанлар үледі хеделді. Айылыс тен республиканский конкурс бар. Айы олын атынан. Айы олын атынан. Оны ете үрей кетігер. Раз қайысқа барды бар, құлыбыра бәлірі соллақ істі, бәлірі тобылы проекттерді жөнді бұл үлелілдер, үлелі хиджабыт, кәншәрі де болын, музей, музыка де болын, союстар бантологыны тағардылар, ол тоғын бесіллаққа ұлымыт, ұрақ бұт, чәчетіне де қаман-қаман, қардылан-қардылан, етенлік тоғын тақсы. Мен бәлі бейдіктен өйтім әп. А я кут я журнал берет. Он лохтав его на птенол кепси. Тох пар саха классическая музыка, тох пар музыка тем бартем партитура тен суруян. Он нашете майор твахтине куяр. Куяр кот килдерен. Тох та жагда улене улели хеджалдери. Сайт. Сайт. Кимия дем мекке. Антан тюбулем убулем мекке. Бели. Тула дал бе президентине партитура тем бартем нотен суртуран. Дюнокетте кепсетен. Ано ол куяр код килдерен, олок агас шүстүкө имина килдери, хилдебетилде. Оно та харахтун нада диен, кепсилдери бет, оно баллана мин культура министерството оно бал комтату нура, урора баллар ден. Магарам, бите парим стула. Академи духовности. Алда хадда улохан эле. Демин итине, оно күрдек бу энтузиаз жомбар болан, бу кичик таганы норутун тухугар патриот жомбар болан. Хей бары патриоттар кенен нурагот бүгін манна, мин сана бар көрөтчілер олық бүгін наха хеги жолон олар болық тағыт, олық тутан ланғыт көрен олар болан кепсетен, бу кендер кепсендерін істен. Онна, мин кендердің бір бапыр ойдақтың барамын. Оттын хеги бу үләғатегер тоқтан тоқлағаты бу тоқтен, Бұлі нөтшілі тақы вдахновиене болдыға де, ұланғыт үлілі кетей. Ген әйтіқпін бағарымын, мен құлы бұра, че бастан Алексей Кириллайчыдан еға. Оттан бұл мұхана бар, кеге үлілен керен бардан месе күрдік, кен еға сорықтар керен бара тұрады. Кеге тұғыр ата-атағана, онтан өсі, оны үші екін ары, онтан оны тәнетті Туақпыт кәңген әпті, арас тағымға тақсаммыт. Мен құлыбыра жүрді әлбәқті кестебен әді татардар, мен әді бұл қазақтар тоқтыр, ютубқа тоқтыр. Оның
Сюдан соковин. Кин и тени было киннер государственная поддержка тахардылар уже. Тох партатар. Контейнерный. Байнистера барбарата концертная. Учуя, оно и путтера, и да салаватен белер народный то. Оно президентнер шаймиеп оно тохтам. Театр, Кориен, татар, кинер башки Москвага специально ведер клуб курдук центр дактар. Бихолора качида дженга, обу комфорта дженга, олох нади балети. Холора эти чоранга ехенджем. Нар аяр тутар тухтире реден. Он тут тутан духуен, он тут тутан тотон хенджерети. Все полрети. Астана. Он тон астана. Он я, аж сию гунер туга дахар улханды. Нади мона тугара тугара убыки хенджен онны ханангуат. Онны, онта букелин, би оголора кетта, холора юлегир кетта, студиендар кетта, нахай шуи чаттар улатан ехеддер. Мен олога чаттар, студиендар кетта, бидим көрө көрөм сирем. Нахай шуи. Учат осенам. Улатан это. Они кура-кура кие. Тут они то нам вие были кура-кура готили лиген. Видях не на кале нер. Иллер кие ко тахтаринга вие дендер бал. Он нукден нер келет. Бедра. Они го кура-кура на хачо болар. На ха на алар на хагасты гетеллер. Бие курду кура-кура. Бие бардилан нер болак. Он нукете бол. Хевиски жан. Хевиски системе жан мородиеда. Он там вола ол. Че ирганы на ха келин хориба. Он блин келин ту кохтан халла. Нан вокальная обработка, он руга, тети курдук. Он кем кэдди бэте тухтан ихер бэхлахты мандык. Ихе вдохновение не ол. Тебе хирен барыйлы аят тусар тугу онны бэте яр кэддер бэхлах. Мин сынавар хэпэдин, не мин тухтен тэкн барыван. Бихиги бо ырын таптатчылар, онна ырын истэтчилер, онна бу бихирятчилер. Бихиги киннерге бо бихиги таланнах жоннор бутугарди, бо ыры дембаран, сахабыт нарота дембаран сүйрер көтер. Бо күннери, бо терехиннери, бо ассоциация, бо аяр союз, терьер жоннор бутун биги бебит өйден, оны кинерге терех боллах бутна кэджик тағаны халгы сайдан, бу кэджик тағаны сақа ырыта, андой дугадағаны тақсты билен тағысты ден этиқоя болгынан барын билетерге дылы, кихи андой ду жонно билер гына, ди, оны боллағаны бу аттан бу кэджик сақалар лылдар ден. Колобры, Эйдюргана, Тохтуругар, Колобра Сайдергар, Бихиге Олук, он Бихитрех Болук Тахпут. Он Бихиге Эхиеха, мин Букуречу, Арбитата, Танеха, Кюнди, Буманна Бириги, Кельбит, Василий Степановичка, Алексей Кирилловичка, Михаил Семеновичка, он Набу, Алексей Васильевичка, Олох, Хама, Хама, Пастакатнан, Друкатанах, Друвия Новагаравн, Хакал Маханку, Друвия Новагаравн, он Айер, Улягат Артектара, Хака Норотун, бо биги республика вот народтара сайдылар догар арлы турдунар ген басынабын этевин керекепсенге көрсөк кадири